الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمرنا بالصلاة ونهانا عن الفحشاء والسفاح. والصلاة والسلام على رسول الله ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صدق الله وصدق رسوله. أما بعد. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang salah satu caranya adalah dengan kita mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan berkat syukur itu tiang pelungguh termasuk golongan hamba-hamba Allah yang syakirin, orang yang pandai bersyukur. Selanjutnya, salawat beserta salam mari kita haturkan dan ucapkan ke baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan banyak kita mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan berkat salawat itu tiang pelungguh diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diakui dari sekarang dan diakui khususnya nanti di akhirat, di padang mahsyar, sehingga kita termasuk golongan orang yang diajak dan disyafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam syurga. Karena segala hajat kita, segala kemauan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu akan mudah dikabulkan, akan mudah terkabul kalau kita mengucapkan syukur kepada Allah dulu, memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kita mengucapkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu adab tiang pelungguh meminta, nunas juk Allah, puji julu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kita mengucapkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Selanjutnya kita memuji dan berselawat kepada orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap doa tiang pelungguh harus diawali oleh alhamdulillah. Selanjutnya baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, Bu, nembe-mbe taoq dait dengan bedoa selalu diawali oleh alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya doang awal doa niki. Adeq kembe, adeq jelap tekabul. Soal tepuji Allah dulu, tepuji dengan paling tekangen siq Allah. Ya, sebab seno insyaallah jelap teterima doa. Ada maraq tiang pelungguh, walaupun Allah berbeda. Tiang pelungguh mut nunas sesuatu, ngendeng sesuatu juk pada manusia, ya, mut mele jelap tebeng tajum ya julu. Biasa meno kan? Tajum julu, jelap tebeng. Ndeq tao ngajum je sekat tebeng. Ngerayu julu. Ndeq tao ngajem jaq sekah. Nggih. Eleq selakian pelungguh, leq semame base kasar. Mele jelap tebeng kepeng, solah-solah nimpo kakaq. Rembe cerite sehat, ape mele tekelo? Ape mele enem teh, kupi atau susu? Jelap tebeng kepeng. Nggih. Sama mu endah mun araq hajat leq senine, harus tao ngerayu mun jelap. Ndeq sebeng-sebeng jaq ndeq tetebeng. Harus tao rayun, oh adiq mesam paling enges leq dunie seni. Ndeq uwah ndait dengan nine saq lebih enges leman side. Tetu atau ndeq? Ya tetu. Ha, itu. Mun tajum meno, ape-ape mele. Jelap tebeng siq senine. Sebeng-sebeng ye sekat tebeng. Nah, itu. Kurang lebih kepada Allah, walaupun Allah itu tidak sama dengan kita. Laisa kamitslihi syai'un. Allah itu tidak sama dengan apapun. Ya. Allah juga kita puji dulu. Kita sanjung dulu. Dan kita puji juga kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru setelah itu kita berdoa. Insya Allah dengan itu doa kita akan cepat terkabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita juga manusia, mun temele jelap ojok dengan pete langan endah ini. Maraq Nabi, kembeq bertawasul waktu berdoa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie jari langan, tawasul istilah. Temele ojok bupati, rapet beke bije jarin, rapet beke sebiniqan, jelap temauq bantuan leman bupati. Nggih? Lamun tejaoq leman sebiniqan bupati je sekat temauq bantuan. Nah, di Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita mau cepat diterima juga, dekati kekasihnya. Sanjung kekasihnya. Ya, walaupun tidak sama dengan manusia. Ya, tapi itu adab dan sopan santun kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala niki bedoen kekasih-kekasih. Lamun Nabi tiang pelungguh gelarnya kekasih Allah, Habibullah. Kekasih Allah yang paling dicintai. Lamun Nabi Ibrahim alaihissalam Khalilullah, kekasih Allah juga dia. Mana lebih tinggi, Habibullah atau Khalilullah? Lebih tinggi Habibullah. Kalau tiang ya Habibur Rahman. Mudah-mudahan berkat nama tiang juga, pelungguh juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habibur Rahman artinya kekasih Allah yang bersifat kasih sayang. Itu doa. Ndeq tican siq Allah langsung. Ya Allah jaq ican laguq ite ya dengan doa bapak piraq antaran kan. Tapi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung mendapat gelar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Habibullah, kekasih Allah. Khalilullah, Nabi Ibrahim itu kekasih Allah juga. Tapi Habibullah lebih tinggi daripada Khalilullah. Khalilullah kekasih Allah. Laguq Habibullah tinggian. Habibullah niki ndeq sekedar tekangen, tapi teman curhat kata orang sekarang. Lebih dari cinta, lebih leman tetunah. Di samping dicintai juga sebagai teman ngobrol, teman cintanya, teman curhatnya, segala hal sesuatu rahasia diungkapkan kepada dia. Itu lebih tinggi lagi. Ni jaq tekangen anak saq nomor 2 misal, laguq ndeqn girang curhat. Ni jaq saq pertame tekangen masih laguq curhat misal. Nggih? Ah, itu bedanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam punya keistimewaan tersendiri. Nabi Yusuf gagah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gagahan malik. Nah, itu. Laguq Nabi Yusuf doang tiur dalam Al-Quran misal siq gagah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga gagah ganteng. Nabi itu di samping ganteng juga manis. Demen serioq. Udah ganteng, manis lagi. Nah, mana ada orang ganteng tapi nggak manis. Ada orang hitam, hitam biasa. Tapi ada yang hitam manis. Nah, timan bereng, demen doang serius. Nah, itu. Itu beda gagah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ganteng memang. Sampai-sampai si gagah Nabi Yusuf tesuruh liwat si Zulaiha dengan nine leq Mesir laeq. Kan Siti Zulaiha niki tertarik lalo ni leq Nabi Yusuf sampai poger. Waktu bengaqan si nine-nine lain. Angkaqan poger dengan mame unin, rembe tadah tene seninen pejabat kono poger dengan mame. Tir Siti Zulaiha rase taon. Si dengan nine. Nine-nine leq kerajaan no tir. Ye unin mikir Siti Zulaiha. Yang bengaqan kedoang aran tertarik leq Yusuf, kang lalo leq Yusuf. Nek coba ampade nani. Mun tekoloq Nabi Yusuf tu, tekoloq dengan nine, kumpulan dengan nine-nine seoloqan dia. Mun koloqan buah, mun koloqan ladik jari sini pulang buah. Nyangke saq kelor buah tegel ladik, lokeq buah. Suruq neq Siti Zulaiha suruq neq Nabi Yusuf alaihissalam liwat. Tejulun dengan nine saq nyangke lokeq buah ni. Dimin liwat Nabi Yusuf. Meni entah, ndeq nasime singkoroq. Ma hadza basyaran illa malakun karim. Oh, ndeq jari manusie, malaikat liwat si gagah. Si dengan nine no. Iwan mikir, kene Siti Zulaiha, tao midap kan. Bengaqan kedoang mele jok Nabi Yusuf. Nah, itu. Walaupun begitu gagahnya Nabi Yusuf, tapi lebih gagah lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi Ibrahim adalah Khalilullah, kekasih Allah, tapi kekasih Allah Subhanahu wa taala yang tinggi, lebih tinggi dari itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ye, Bu, Nabi Ibrahim niki saking tekangen endah siq Allah Subhanahu wa taala, nyangken saya ninggal dunia, tekirim malaikat maut. Kirim. "Hai malaikat maut, pergi sana ke Nabi Ibrahim alaihissalam. Cabut nyawanya, sudah waktunya dia meninggal dunia." Lalu malaikat maut jok Nabi Ibrahim alaihissalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Araq napi malaikat maut?" manik Nabi Ibrahim alaihissalam. Oh, isin malaikat maut. Tiang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk cabut nyawa ndek haji. Wah, waye nu wah. Wah, Nabi Ibrahim dimin saq kene cabut nyawa si malaikat maut, dia langsung mele. Masih beregaq. Namun Nabi jaq taun beregaq. Timan ndeq mele mate, baun beregaq ni. Mun tiang pelungguh jaq ndeq tao beregaq. Laguq gerakan ite saq ndeq tao beregaq, saq ndeq idup daripada para nabi. Baun kene op ni jaq, lemaqan julu. Baun beregaq, baun kene ndeq lemaqan bejulu. Mun tiang pelungguh jaq ndeq tao. Ndeq tao beregaq mun tiang pelungguh. Mun wah dateng waktu ne harus bae. Mun wah dateng waktu malaikat maut jemput, harus temele. Mele ndeq mele. Malaikat maut saq bejemput niki, ndeq taun aran dengan nyang kemancing bait ne nyawe. Ye bun araq dengan nyang kemancing mate masih. Murut pancing mun antuq kejut laloq beleq laloq empaq mauq, no mate. Araq saq nyangken olahraga, mate. Nah, itulah malaikat itu kalau sudah waktunya, tepat waktu. Ya. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ndeq bau tundur, ndeq bau pemaju. Amun wah waye. Laguq Nabi Ibrahim jadi min saq dateng malaikat maut, dait cabut nyawen, beregaqan. Oh, mene malaikat. Mun meq lete tetugasan siq Allah cabut nyawe engke, tulak jok Allah Subhanahu wa Taala. Salam ke jok Allah. Sampean salam ke mene uniken Allah Subhanahu wa Taala. Hal ra'aital khalila yaqbidu ruha khalilih. Salam saya kepada Allah. Apakah ada seseorang kekasih yang tega mencabut nyawa kekasih? Ye uniken Allah tu. Apakah ada seseorang kekasih yang tega mencabut nyawa kekasih? Ndeqman mele mati Nabi Ibrahim. Tulak malaikat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nini bejawab soal, tulak ojok Allah. Berembe malaikat maut wah mencabut nyawe kekasih Ibrahim? Meni manik Nabi Ibrahim, "Ya Allah, salam ojok dekaji. Hal ra'aital khalila yaqbidu ruha khalil." Apakah ada kekasih yang tega mencabut nyawa kekasih? Iye unin tekene pelungguh isiq Nabi Ibrahim alaihissalam. Oh, manik Allah, meno jaq tulak ojok Nabi Ibrahim tu, ojok kekasihku Ibrahim, kenen sampean salam. Hal ra'aital khalila yakrahu liqa'a khalil. Apakah ada seorang kekasih yang tidak mau berjumpa dengan kekasihnya? Nah, iye ni kene Nabi Ibrahim tu. Apakah ada seseorang kekasih yang tidak mau berjumpa dengan kekasih? Balik malaikat maut ojok Nabi Ibrahim alaihissalam, salam dari Allah. Allah berfirman, "Hal ra'aital khalila yakrahu liqa'a khalil." Apakah ada seorang kasih yang tidak mau berjumpa dengan kekasihnya? Budi min tekene meno Nabi Ibrahim, bungalahan. Oh, kena masih. Artinya Allah rindu kepada Nabi Ibrahim, makanya dicabut nyawanya. Menjawab Nabi Ibrahim alaihissalam, "Iqbid ruhi." Oh, kalau begitu cabutlah nyawaku, wahai malaikat maut. "Fa inni mushtaqun ila Allah Ta'ala." Karena aku rindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah rindu kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim juga rindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kadang orang meninggal dunia itu bukan karena Allah benci atau apa, tapi kadang orang meninggal dunia itu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah rindu kepada hambanya itu. Ya. Nah, itu mudah-mudahan tiang pelungguh nanti suatu saat kalau kita meninggal dunia, kita meninggal dunia karena Allah rindu kepada kita. Kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Ya, maraq seperti kemarin, tiang tukaq tu perwe jelo Jumat. Sore, Jumat ninggal dunia pedarit. Ya, tiang kene meno leq takziah. Insya Allah pedarit niki termasuk dengan husnul khatimah. Karena salah sopoq tande dengan ninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, mun kanti ninggal dunia di hari Jumat atau malam Jumat. Be, karena manik Nabi, "Ma min muslimin yamutu yaumal jum'ah aw lailatal jum'ah illa waqahullahu fitnatal qabr." Sai-sai dengan Islam ninggal dunia leq malam Jumat atau leq jelo Jumat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memelihara dan melindunginya dari siksa kubur. Mun wah siksa kubur taon telindungi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leman. Mun wah leq kubur taon telindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leman siksa kubur. Selamat leman siksa kubur, selamat bahagia di dalam kuburnya, maka nanti di akhirat juga lebih gampang lagi. Karena kubur itu adalah penentu selamat tidaknya orang di akhirat nanti. Mun dengan selamat di dalam kubur, selamat leman di akhirat. Mun dengan bahagia leq dalam kubur, bahagia leman di akhirat. Nauzubillah, laguq lamun dengan sengsare leq dalam kubur, mauq sikse leq dalam kubur, lemaq leq akhirat lebih keras malik. Karena manik Nabi, "Al-qabru awwalu manazilil akhirah." Kan kubur itu adalah pintu gerbang menuju alam akhirat. Fa in naja, lamun sukses bahagia leq dalam kubur, fama ba'dahu aisar. Maka setelah alam kubur itu lebih ringan, lebih gampang. Wa man lam yanju, sai ndeq bahagia, ndeq seneng, ndeq selamat leq dalam kubur, fama ba'dahu asyad. Maka setelah alam kubur itu lebih keras lagi, lebih sengsara lagi. Kubur itu penentu selamat tidaknya orang nanti di akhirat. Ya. Araq, apakah araq tanden dengan sama siq idup no, ya, selamat di dalam kubur? Gampang tanden dengan selamat. Lamun kanti pacu sampai mati, insya Allah selamat. Ya. Memang ite ndeq jari Tuhan. Laguq tican penenteng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala serioq batur. Ie pun dengan leq zaman Nabi laeq, Mayit liwat. Berembe mayit ie, manik Nabi ketuan sahabat. Oh, tie dengan pacu ya Rasulullah, dengan solah, dengan rajin ibadah. Manik Nabi, wajabat. Nah, dimin liwat malik, araq mayit liwat malik. Berembe mayit setie? Menjawab sahabat, oh, tie jadin pacu ya Rasulullah. Dengan tele, dengan kurang bagus. Wajabat. Oh, wajib endah. Napi kenen wajabat, artin lamun solah dengan seno menurut persaksian manusia, insya Allah itu akan menjadi saksi di hadapan malaikat dan wajib masuk surga, wajib selamat. Laguq lamun dengan lueq manusia kene dengan tele jaq isin dengah siq malaikat persaksian manusia seno. Ie pun kene wajabat, oh, sengsare, nauzubillah. Nggih? Ah, itu. Wajabat. Ie, buun lamun te sembahyang mayit, dimin tengah sembahyang, imam kene, para jamaah, mari kita bersaksi bahwa almarhum termasuk hamba Allah saq bagus, nggih. Bagus. Bagus, ngono kan. Berembe, ndaq kene ndeq bagus. Doe nah. Kedua daem, utang kelueq ni leq keti ndeq menyaur. Kedua daem maling manuk penggawe, manuk ni utuh isine syukur semati bae. Nah, lamun wah mati dengan jaq timaq ne maling, timaq ndeq girang sembahyang, timaq ndeq girang puase, timaq maksiat lueq, mun mati dalam iman Islam jaq mut tenaq kene bagus-bagus betuni. Uzkuru mahasina mautakum. Lamun wah dengan ninggal dunie, en tele, en lengi. Saq solah tepete. Menoh tekene maling. Ndaq laun salaq unin takziah marato bagian daye. Salaq unin takziah tie ustaz tie. Jamaah, pedare nene dengan pacu, dengan solah, dengan bagus. Cuma nenggaq ndeq girang bejumat doang ngono. Momen pelewasi keluarga terus. Allah, orang pacu jari. Ngono pacu pedare seni dengan solah, dengan bagus, cuma nenggaq ne sekeq, ndeq girang bejumat doang. Berarti ndeq pacu. Yaran 081, kecopong laguq ndeq pacu. Nggih. Ah, itu. Jangan jadi 081, kecopong laguq ndeq pacu. Jadi lamun lah ninggal dunie dengan jaq saq solah tepete. Saq solah ni tesebut. Masalah leq dalam kubur nen lengi pendain jaq itu urusan Allah dan malaikat. Tapi kita sebagai manusia harus menyebut kebaikan-kebaikannya. Walaupun mungkin ada salah-salahnya, jangan disebut, yang bagus disebut. Masalah dia selamat apa enggak di dalam kubur, apakah dia bahagia atau enggak, itu urusan Allah dengan malaikat nanti di sana. Urusan dia dengan Allah. Ya, kita hanya mendoakan yang terbaik. Allahummaghfir lahu. Ya Allah, ampunilah dia. Warhamhu, kasih sayangilah dia. Wa'afihi wa'fu anhu, selamatkanlah dia. Ya, maafkanlah dia. Wa akrim nuzulahu, muliakanlah tempatnya. Wa wassi' madkhalahu, jadikanlah kuburnya menjadi kubur yang luas. Waghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Mandikanlah dia dengan air es, air salju yang dingin. Tidak ada panas di dalam kuburnya. Wa naqqihi minaz dzunubi wal khataya. Ya Allah, ampunilah dia. Minaz dzunub, segala dosa-dosanya. Wal khataya, ampunilah juga segala kesalahan. Yatin doa niki. Wa naqqihi minaz dzunubi wal khataya. Wa yanqas sabul abyad. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna waghfir lana wa lahu. Ampunilah kami dan dia, ya Allah, ampunilah. Nah, itu buat kena amin. Nah, lamun sekeq due kena amin, ke insya Allah tampun, apalagi lueq, cit kena amin. Apalagi malik ninggal dunie leq bulan Ramadan. Dengan selapuq leq dalam kubur, leq atas kubur niki kene amin. Insya Allah selamat bedaran. Yakin, mudah-mudahan kita berharap dia selamat, kita selamat juga. Ya, tapi tentu nanti walaupun kita berdoa, mengucapkan kata yang baik, nanti keputusannya ada di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berharaplah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nggih. Nah, ya, Bu, tiang pelungguh endah sebenar. Waktu sembahyang mayit, lueq-lueq sembahyang mayit di masjid. Waktu nguburan, lueq anjat nguburan seharus. Ni kubur doang dan lueq separuh masjid sepi. Bagus kubur doang rame. Laguq masjid ndak bagus. Baru tiang kalau sembahyang mayit, kedi anjat sembahyang. Kubur dikeluin. Bagus niki. Laguq pedas laluq ruan tabot tek masjid. Nggih. Ah, laguq ndeq kembe sih kon daripada ndeq kan. Ndeq kembe, ndeq wajib sembahyang mayit. Mun araq tu ustaz sai, tuan guru tu sembahyang mayit, ya wah. Ndak sande naraq doang buat bedosa lapuq. Laguq ndak adokan tuan guru doang ni. Lamun sembahyang mayit, ambuq langsung nguburan, mauq due kirot pahale. Sekirot niki maraq kebeleq Gunung Uhud. Sing Gunung Uhud, beleq Gunung Uhud niki. Amun betukaq doang sekirot mauq. Mun lantung sembahyangan due kirot. Nah, beleq pahale niki. Namun betukaq niki lalo betukaq. Timaq dia keluarga betukaq bae. Dia keluarga gede jandik ke lalo, nanti mendeket bale, ndak, mana-mana deh. Karena itu ibadah dan itu bisa mengingatkan kita tentang kematian. Nah, itu ya. Tapi yang perlu kita ingat juga ketika keluarga kita meninggal dunia, ketika orang meninggal dunia, meninggalnya itu bukan akhir dari segalanya. Tiang bilang, katakan di takziah, ndeq dengan ngume doang mele tater. Ndeq dengan nenggale doang mele tater. Ndeq dengan begabah doang ni kanggo adeng tater. Tentu sepaling harus tater ni sebenar dengan mati. Mudikan dengan idup timaq ndeq ater nyangke begabah taun bareh uleq bekelor. Mun dengan mati, mun diharap pelungguh ater, musai ater malik. Kecuali lamun bedoe telu. Apa? Sadaqatin jariyah. Wah, nugula leq masjid, musala, leq pondok pesantren. Atau wahan bau bangket ni sirurung. Termasuk amal jariah niki. Andit araq bangket bau sirurung. Aku ndaq no sebih lalo bangket dengan ni sirurung nare tun ngaro lah. Mana-mana semeter due jage bau bangket. Jadi rurung. Upire dengan lete-lete, lete lang rurung seno, lete ngaji jelo Rebo. No. Mau pahale dengan epe bangket sejari rurung no. Ndeq tanaq masjid doang mau pahale. Ndeq tanaq madrasah doang, ndeq tanaq musala doang. Nggih. Usuk saq langan liwat dengan lalu ngaji Rebo mau pahale, mau usuk katuan, mau pahale liwat. Nah. Rabi rabat solah. Nggih. Mau pahale dengan saq liwati usuk si dengan lo ngaji lalu berjamaah. Ndaq serungan dengan. Lalu pendak kebenga dengan ni serung. Sire lueq dengan liwat, apalagi ne lalu ibadah, sire lueq mau pahala. Amal jariah aran, iye tetep ngalir jok dalam kubur. Kedue, aw ilmin yuntafa'u bihi. Wah ngajahan laeq ngaji. Wah najah bain ngaji. Ndeq murid doang. Bain wah tajah ngaji. Bain wah tajah sembahyang. Gun gaweq ilmu saq siq tebeng, siq tajah neno. Pelungguh dimin ninggal dunie lemaq. Gun gaweq ilmu saq siq tajah bain pelungguh niki, murid niki. Tetep ngalir pahale jok dalam kubur. Aw waladin shalih yad'u lahu, atau kita memiliki anak soleh yang senantiasa mendoakan kita setelah kita meninggal dunia. Ibu perlu bedoe bije jari saq pacu soleh, tao bedoe, adeq saq tao ater telemaq. Nggih? Adeq saq tao ater, ndaq nater dengan ngume doang. Ndaq nater dengan begabah doang. Laguq dengan toaq ndeq no hater di dalam kubur. Tetep lalo hater. Mana-mana sekali seminggu, jelo Jumat jage. Atau mana-mana ke sembahyang Petihe sekali jage. Ie care dengan hater. Justru nie saq leq dalam kubur lebih butuh diater daripada orang yang masih hidup. Girang tiang pelungguh soal munah ninggal dunia, lupaq. Nah, itu. Kenapa? Ada sebut dalam kitab niki, nggih, bahwa kanak, andin dengan kanak, misal kanak niki. Andin sopoq kanak, nyangken saq masih hidup dengan toaqan, bangge misalnya dengan toaqan, misal. Alhamdulillah. Nah, bun ninggal dunia dengan toaqan seno. Dinuah ninggal, bun nyesel bangge laeq. Bisa dia menjadi orang berbakti dengan dia tetap kirim doa kepada orang tuanya. Engkah jadi dengan bangga. Dengan apa? Dengan dia tetap berbakti, dengan dia mengater, ater dengan toaqan sama dia telang isiq kiriman doa, Petihe, sedekah dan lain sebagainya. Berubah yang awalnya dulu bangga menjadi berbakti. Artinya gelar yang dulu bangga bisa dirubah menjadi berbakti walaupun orang tuanya telah meninggal dunia, dengan dia terus mengirimkan pahala sedekah, pahala bacaan Al-Quran, Fatihah kepada orang tuanya yang telah meninggal dunia. Karena salah sopoq doa saq mustajab sebut dalam kitab Amdadul Inabah fi Amakinil Ijabah niki, salah satu doa yang mustajab adalah al-waladul barru biwalidihi. Anak saq bakti jok dengan toaqan. Itu salah satu doa yang mustajab. Cepat diterima. Jadi lamun kanak bakti, misal dengan toaqan ninggal, jelas diterima siq Allah Subhanahu wa Taala. Anak yang berbakti. Nah, orang tua juga cepat diterima. Dengan toaq niki jelas diterima doa nujung biji jari. Pelungguh girang-girang doaan biji jari. Nggih. Nah, tidak hanya orang tua yang doanya cepat diterima oleh Allah. Tapi anak yang berbakti kepada orang tuanya juga cepat diterima. Nah, ini kalau kita mohonkan ampun jok dengan saq ninggal dunia, kalimatnya beda. Misal, Allahummaghfir lahu, misal kan. Warhamhu, ampunilah dia ya Allah. Nah, berarti kita doakan dia. Laguq lamun kena astagfirullahalazim, berarti ampunilah saya ya Allah. Berarti tiang sendiri, itu sendiri ya nunas ampun. Laguq pahalanya bisa mungkin. Pahala istighfar saq isiq tebaca niki kan berian pahala. Nah, pahala neno isiq hadiahan. Mun hadiah ini aja dengan saq ninggal dunia, sebut aran sayan lain. Maraq misal surat. Amun surat kirim jok Malaysia, ndaraq aran leq loking, bingung tukang pos mbe lain. Sai-sai bebeng tie ni. Dengan lamun kirim pahala dalam kubur endah harus bedoe alamat lengkap. Ain lain, oh, jok papuq sane, papuq ne, inaq ne, inaq ne. Hadiahan Petihe kirim. Kirim tejauh siq malaikat tebeng jok dalam kubur. Wah, keruan aran. Lamun ndeq keruan aran, ya sisai. Ah. Iya. Oh, pasti natu anu nyawong res lain. Aku ndeq saya nyawong lalo ndaraq guna, tetap sih berguna. Ndak angan ane akut nyawong res lain. Nah, ini nggih. Nah, jadi pun perlu alamat ya. Perlu alamat doa-doa niki. Nah, wal marid. Nah, dengan saq mustajab jelap tekabul doa endah dengan sakit. Dengan saq nyangke sakit. Ah, kalau mun jangok dengan sakit nike, di samping tiang pelungguh saq bejengok doaan dengan saq sakit ada yang sehat, pelungguh endah nunas saq doaan siq dengan sakit no. Ada tetap sehat niat ite endah, untuk ite endah. Nah, doa endah pelungguh endah. Doa tiang endah. Hal dengan sakit niki, endah termasuk doa saq jelap tekabul siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki. Nggih? Nah, kena-kena ada jengok dengan sakit. Amun jengok dengan sakit niki ndeq kanggo ngoneq lalo endah. Tane dengan sakit. Momot ngeraos sampai 2 jam. Bejorak. Suruq oleq siq dengan sakit ndeq semel. Ndaq salaq kalimat endah. Lalu Jenguk dengan sakit, harus kena. Hibur. Insyaallah, mungkin nggak ruan sebeng pelungguh, ya jelap, ya sehat. Sehat jelap pelungguh ruan. Wah, harus bawa ruan pelungguh mangkin. Seger, oh, banding sewiwi no, nangkin jae, wah, semendak aja, seger. Mun solah angen. Solah angen ni sin sire sehat. Nah, kalau mun takut si pelungguh selawan ni, takut sire sakit dengan. Sai ne. Uiq gati. Menin dah sakit maq pelungguh. Mati uiq. Pas gati, maraq pelungguh ni wonten sakit tu. Mati julu uiq. Endo sire sakit dengan. Lalanin muni. Nah, itu ya. Wal musafir, dan yang mustajab doanya itu dengan musafir. Perjalanan jauh itu mustajab doanya. Nah, dengan saq jok Mekah niki kan musafir. Nah, waktu jok Mekah pelungguh lemaq, mudahan haji, mudah-mudahan umrah lemaq misal jok Mekah. Nah, waktu leq perjalanan menuju Mekah atau Madinah niki, dalam perjalanan, waktu musafir, banyak-banyak berdoa. Karena doa orang musafir itu makbul, cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki deh. Nah, apalagi dalam haji. Musafir biasa masih makbul. Kecuali musafir maksiat. Nah, itu yang nggak boleh. Musafir maksiat jangan diganggu. Kalau emang lamun oleh jamaah haji, nah makbul doa. Nah, tunas doa jok jamaah haji lemaq. Imam bahasa Sasak. Bagus masih, ndak kena ek, Sasak sih doa tu ni. Kena ngembe bahasa Sasak kan. Mana ndeq apal jaga doa, mana Rabbana doa sing apal, ya, kena amin, amin. Nah, bungkah berdoa inaq tuan, ibu tepete kalu alu sang naraq. Sang naraq. Nah, Al-Fatihah, anu, kocor kuning ni, inaq tuan araq ente. Ente mending doa kamu kocor kuning bete ente. Mun araq, mun ndaraq jadi kembe. Ya, mun ndaraq aja. Tao tepurah dan sekelah sing koper nu kocet. Nah. Mun tebing ja, alhamdulillah. Tiang doang, mun araq jamaah haji oleq tebing te separo. Anu mana tasbih sugi, menyang sengeh jaga. Syukur, alhamdulillah. Mun ndaraq tebing tengengat idap sekediq lagu. Alhamdulillah, tengengat lalu. Nah, itu. Ngengat-ngengat sane kembe lah timaq ndeq tebing, ndeq nambah ngono. Ya, betul terus lah, milih tebing doang tuan. Nah, kan? Saling tangguhan suara. Nah, inaq tuan, tulis miti, inaq tuan sano lain. Nah, tapi itu enggak apa-apa, ya. Nah. Al-musafir, al-musafir. Wasaim hatta yuftira. Dan doa dengan saq puasa sampai berbuka itu mustajab. Wa hina yuftira, dan dengan saq mustajab doa neno adalah dengan saq nyangken berbuka. Nyangken buka puasa mustajab doa neno. Nyangken ngebang magrib berbuka, jelap tekabul doa neno. Deh. Payah, ndeq payah suara ngomong. Wah, ngebang anak. Oh, ajang bang, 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 bang. Alah, mun wah besuh baun masih belum. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mana-mana ni ya. Ndak selupa lalu sama sekali. Nu besuh bung terap. Bang magrib apa? Bareh tu masjid selalu terawih. Nah, jangan begitu. Wal imamul adil, dan imam yang adil, pemerintah yang adil itu mandi doa. Nah. Lalu bendeng doa tu bupati. Jok gubernur, membedai doang susah. Tundang doang susah suaranya. Warajulus soleh, dan orang soleh mustajab doanya. Angkat cepat, angkat ceket pelungguh ya niki. Mun rawah, tuan guru dua, telu, empat, lima. Ceket ne jamaah sini. Kubur doang dia milih sekeq separo telu, tuan guru empat. Nah, ini sekeq ingin yang kembali dah. Nah, warrajulus saleh. An orang-orang soleh. Pelungguh ele soleh ni rajin puase, rajin ngaji. Soleh solehah no aran. Makbul doa ente. Ni rajul soleh ndah aran ni. Ha, pacu ngaji. Pelungguh endah telaki soleh aran. Wal muslim li akhihi bi zahril ghaib. Dan doa yang mustajab itu juga adalah doa orang Islam kepada saudaranya sesama Islam dari jauh. Jauh leman. Man Malaysia leman doa ninaan. Jamaah haji tedoa leman nete. Sekeluarga nete. Zikiran. Itu mustajab. Doa orang Islam kepada saudaranya sesama Islam di tempat yang jauh, itu mustajab. Wa da'watul haji la turaddu hatta yasdura ay yarji'a. Dakwah, doanya orang yang berhaji juga itu makbul sampai dia kembali. Nah, di sini diajarkan kalau kita mulai berdoa, puji Allah dulu. Araq saq biase tiang kadu no. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna, sifatikal ulya, bi anna nashhadu annaka antallah, la ilaha illa antal ahadul fardus samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Belo niki. Nah, niki. Jadi memuji Allah sebelum kita berdoa. Tentu ini doa yang cepat terkabul dari segi pujiannya. Kan doa-doa niki jelap terkabul tergantung kadang taoqn. Beta berdoa. Misal leq julun Ka'bah, leq Multazam, leq Raudah, leq Hijr Ismail, tat berdoa. Itu doa yang mustajab karena tempatnya. Araq doa mustajab karena waktu. Mbe? Di sepertiga malam waktunya mustajab. Mbe-mbe taoq pokok sepertiga malam mustajab. Ya. Doa waktu malam Idul Fitri mustajab. Waktu Ramadan puasa. Doa waktu Idul Adha. Idul Adha lebih mulia, mulia juga hari Idul Adha. Lemaq tanggal 10. Tanggal 9. Iya, tanggal 10. Tanggal 10 Zulhijjah. Iya, taoq ngorban. Mustajab doa tu. Mun tebau jaq ngorban endah. Mun araq sampi ngorban. Sampi ite ndaq sampi dengan. Mun araq bembeq ngorban. Piran sunah ngorban tiap tahun sebenar. Namun berhajat, walaupun itu sunnah muakkad, sunnah yang sangat dianjurkan. Nah, lemaq doang niki semendaq te ngorban, tiang tundang selain lalu begorok. Mun ndeq bau kawaq sedese Mengkuru, sedese Gunung Raja lapuq, ndaq mbe saeng katengah awak. Kadang-kadang pituq sampi. Baluq bembeq, mesaq gorok. Ayahanda Pak Tuan Guru angkah begorok, tiang dam. Bempanggel lime kepar. Nggih kembe, lalu. Mudah-mudahan tetap sehat. Hal begorok niki nah kan harus hati-hati. Araq doen. Harus bedoe kan, begorok. Harus kena bismillahirrahmanirrahim. Begorok ndeq baca bismillah, ndeq sah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Namun ndeq begorok Idul Adha, Allahumma hadza minka wa ilaika an. Ya Allah, ini korban darimu dan untukmu dari sebut aran. Bembeq sekeq dengan. Namun sampi pituq dengan tulis aran. Disebut sekeq, ie mulai begorok. Begorok hati-hati, harus merang ladik. Ndaqan ladik saq kongol-kongol, lisiq. Kembeq mun harus merang, ndeqn saq jelap mate sampi dengan, ndeqn sakit. Ndeqn sakit. Jelap mate lamun merang ladik. Saq negel harus ceket negel endah. Separuh ndeqn tao negel. Parap ite saq begorok. Parap ndeq setinggal isiq sampi seno lah. Nah, itu. Dengan nine berembe kanggo begorok? Kanggo dengan nine begorok endah. Kembe. Gorokan diq manuk misal. Ndeq masalah. Bani gorok manuk? Jarang dengan bani begorok. Amun ngelur jaq tao doang. Lamun begorok ya jarang. Tiang no begigit pertama kali begorok. Lamun begorok nu ada empat yang harus terputus. Walaupun tidak wajib semua. Deh. Lamun leq belong sampi niki araq aran hulkum. Hulkum niki ye langan napas. Ye langan angin. Ye langan bernapas, ye aran hulkum. Tenggorokan. Tenggorokan istilah kalau bahasa tiang pelungguh. Saq keras niki, keras isi tulang odaq. Ye aran hulkum. Ye aran, ye langan bernapas. Ye aran hulkum, tenggorokan. Araq aran apa? Mariq. Nah, mun mariq niki, mun sampi sekitar mene kebeleqan, lemes, ndeqn putih keras, seperti kabel, itu jalan makanan. Namanya kerongkongan, lamun bahasa Indonesia. Ye langan makanan niki. Tulite. Saq ketelu, bekeq keempat, namanya wadjan. Wadjan itu ye langan entun taek daraq. Araq langan taek, araq langan entun. Leq belong teniki. Wadjan namanya. Jadi empat. Laguq menurut mazhab Syafi'i, saq wajib peleng eno adalah tenggorokan dengan kerongkongan. Yang wajib putus itu jalan makan dan jalan nafas. Namun jalan darah aja sunnah menurut mazhab Syafi'i. Laguq lamun mazhab Maliki jaq, yang wajib putus itu jalan darah, wadjan, dan jalan napas. Jalan makan tidak wajib dalam mazhab Maliki. Dalam mazhab Hanafi tiga paling kurang. Beda pendapat kalangan ulama. Tapi yang kita pegang itu mazhab Syafi'i tentu. Yang wajib putus itu loang atau kabel paling beleq itu. Itu jalan napas dan jalan makan. Kerongkongan dan tenggorokan. Kalau darahnya itu, aliran darah itu sunnah. Tapi yang lebih afdal tentu empat-empatnya itu terputus. Itu dalam mazhab Syafi'i. Nah, diminta jangan sampai putus juga. Ya, sekedar supaya tidak terkesan menzalimi binatang. Udah baru-baru, kurang sopan tuh. Adin saq sopanan tuh leq sampi. Akhlak leq binatang endah araq soal. Dia manusia doang harus berakhlak. Binatang endah bedoe akhlak dah aja hadis Nabi. Nah, coba tiang pelungguh soal, meong giraq tendang. Gini ndeq ngempar lanjak. Ndeq kanggo sebenarnya. Kurang bagus ndeq sampai bedosa laguq kurang bagus, kurang akhlak. Ya. Sampi di masaran sampi. Ndaq beli belek lalo. Pejan sampi ndeq tuah impan sampai kelapahan, bedosa pen sampi. Wah, kan, serung dengan mun ndeq nimpan, dosa ente. Serung temeong. Ndeq mauq mangan, ndeq mauq ngenem, ndeq topet anedin makanan minuman gara-gara ite serung. Mate bedosa ente. Ndeq kanggo, bedosa ente nunjuk. Anyam de bembeq, ndeq tuah lalo awisan. Sampai 2, 3, 4 jelo. Tungkulan lalo atong haji, lupaq saq bembeq. Ndeq kanggo. Ndeq kanggo serung binatang, laguq ndeq tepelihara bagus. Ndeq timpan, haram, berdosa. Karena binatang itu juga bisa berdoa. Maraq laeq pelacur tame surge gara-gara beng acong ngenem. Araq dengan tame nerake gara-gara sekep serung meong ndeq tao mangan selain. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nah, itu sama binatang pun kita harus punya akhlak. Ya, Bu, nemut begorok, timaq te Kanggo gorok sampi, ahlaknya harus, pisaunya harus tajam. Ndeq beritoq laloq ni, nah, beladik no julu sampi. Takut sampi ni. Seboq, bareh, sengit. Diminta begorok, curah terus, lamun tenazara ne sampi binatang seno, ndeq teganggu bait. Lamun benazar. Oh, mungke jari makuk ke ngorban lemaq sampi. Amun yunin benazar yang ndeq kanggo bait. Di mana sekediq. Nah, lamun ndeq benazar, jaq baun bait isiq ben sampi sepertiga. Jangan lebih. Ya, jangan lebih. Bisa diambil sepertiganya. Lendong jage, mbe saq dan sepertiga ni ndeq lebih. Kan? Lalu dibagikan. Tentu yang harus dibagikan orang dekat dulu. Saq rapet-rapet, deket balen, tetangga. Supaya di hari Idul Adha itu kita berpesta pora. Selapuq tekelor jangan, lamun tebau. Nah, niki indahnya ajaran Islam yang mengajak kita berbagi. Bahkan kita itu lamun dengan Hindu Buddha, mun besedekah atau ngater maraq baruq ojok papuq baloq saq mate telang, care neno adalah misal papuq baloq mate juluan. Koloq ne foto ne, papuq ne foto ne baloq. Tiang sendiri saksian. Ne papuq, ne baloq, ne mbe, sengkoloq foto. Leq sopoq ruangan, kamar. Bungkoloq ane nasi tu leq tengaq. Nasi mewah makanan. Penembus nasi no koloqan. Hai nebe ngunin, ne papuq baloq saq araq leq foto. Ie entan. Ie care ngater unin ni. Malah leq bawaq-bawaq lolon kayu saq taon nyembah niki dengan Hindu Buddha niki, ie taon lueq koloq makanan, buah-buahan. Untuk dewe nunin, untuk Tuhan. Maraq leq maru pete nu abih buah-buahan. Lapah Tuhan kedewe, nebih puntiq nu isi. Ndeqn Tuhan ne kelor. Godek sembe. Nah, itu. Niat kita sama dengan dia, yaitu ingin ngater jok dengan saq ninggal dunia. Tapi caranya yang berbeda. Tiang pelungguh jari Islam adalah ngater jok dengan saq sudah meninggal dunia. Tapi cara berbeda. Berembe care? Sedekahan jok dengan saq masih hidup. Ngendiq sededaq makanan leq atas meja sambil bansu. Ya, itu hebatnya Islam. Makin kita mau mengater jok dengan saq ninggal dunia, di samping bermanfaat juga kepada orang yang masih hidup. Itu hebatnya. Dengan saq masih hidup besuh, palit sampai ojok dengan saq ninggal dunia. Itu hebat agama kita. Dengan saq masih hidup besuh isiq sampi bembeq sesiq roah, sampai jelo kesiwaqan, siq jaje macem, hadiahan malik pahale jok dengan saq ninggal dunia, sampai pahale. Saq idup besuh, saq mate besuh. Nah, hebat kita. Pelayaran. Pelayaran berembe. Nah, itu. Yang, iya, tapi caranya adalah kasih orang hidup makan. Ndak sedaya. Kasih orang hidup makan. Nah, yang dimakan sedekahnya itu orang yang masih hidup. Nah, iya sampai pahala nojok dengan saq ninggal dunia. Sebenarne deh. Namun saq zikir leman jelo pertama sampai jelo kesiwaq niki, ndeq naraq leman zaman Nabi. Mun Nabi mbe temah dengah dalam hadis Nabi wah nyiwaq, ndeqn wah. Nabi, oh, 40 Nabi, ndeqn wah 40. Ndeqn wah nelung Nabi, ndeqn wah mituq Nabi, ndeqn wah nyatus. Ndaraq hadis, wallahu alam, yang tiang tahu. Ndak ada dalam sunnah Nabi kita zikir untuk orang mati sampai hari kesiwaq, ke-100, ke-40, 1000, dan lain sebagainya. Yang ada itu menzikirkannya. Hadiahan zikir, hadiahan sedekah, pahala, iya saq araq. Nah, iye bagus berarti cocok jari niki. Zikir leman jelo pertame sampai jelo kesiwaq, siq hadiahan, siq roahan, siq bacean zikir hadiahan jok nie saq wah mate telang, berarti sesuai dengan Nabi jari. Kenapa sampai hari kesiwaq? Ya, mun tengkah 3 bulan nyande tekawa, ya, lo nyambe. Iye, beda temikir segampang-gampang, ente julu kan. Timaq Nabi ndeq wah nyiwaq, ite siwaq engkat zikir julu mun tengkah belo lalu ndeq tekawa elang. Ni doang, lueq dengan kene, ni ndeq tebeng kadu jaje ni. Soal bareh ni saq miskin ni, mate ndaraq sin beli jaje ni. Ndeq kembe masih. Laguq dimin ndaraq jaje, ndaraq dengan zikir ni. Walaupun sebenarnya timaq ndeq bejaje, ndeq masalah. Berarti zikirnya aja yang kita hadiahkan. Lamun araq jaje, araq paoq sampi, araq bembeq, araq nasi sebagainya, berarti lantung zikir, lantung nasi, lantung sampi, lantung makanan niki siq hadiahan ojok dengan saq ninggal dunia. Ya, tapi ndak apa-apa sampai araq nelung, araq mitu, araq siwaq, ndak apa-apa. Asal isi nelung, asal isi mitu, asal isi nyeribu nyatus itu isinya baik. Isinya sedekah, isinya zikir. Jangan nelung mitu dengan maksiat, baru nggak boleh. Ndak apa-apa, nyiwaq bagus, mitu bagus, nelung bagus, tapi nyiwaq mitu nelungnya nyatusnya dengan sedekah, dengan zikir. Ya nggak apa-apa. Itu namanya bid'ah hasanah. Ndeq nuah tegawe siq Nabi laguq solah. Isi-isi te isi sedekah, isi te isi zikir wirid. Apa-apa. Laguq lamun dengan sebelah dengan Wahabi, apa ndeq terima sama ni. Ndaraq zikir ni aja. Mau mati jaq bilin wah. Lemaq akhirat dait malik ni kan. Itu lamun tiang pelungguh ya setelah meninggal dunia masih terus diingat oleh keluarga kita, malah dihadiahkan pahala, dihadiahkan sedekah dan lain sebagainya. Maka beruntung tiang pelungguh terlahir sebagai orang Islam dan terlahir sebagai orang Islam yang menganut paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mungkin sekadar ini yang dapat disampaikan untuk kesempatan kali ini karena berhubung waktu. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.